Nyob zoo cov viv ncaus, hnub no kuv zoo sab kws kuv tau rov qaab tuaj ntsib mej rua sau fuab sau cua nuav ib zaag ntxiv. Kuv vaam hab ca sab has tas mej txhua leej txhua tug yog ntsib kev noj qeeb nyob zoo hab. Peb yog ib co quas puj kws yog ib co nam tsev nyob rua ib lub cuab lub yig, ces yaam miv miv moog txug rua yaam luj luj los peb yuav tau ua huv tub si. Peb cov quas yawg puab yog lub taub hau txiv, ces puab tug zug muaj dlua peb, ces puab feem ntau puab tsuas yog lug ua tej yaam kws nyaav nyaav, kws yog heavy stuff xwb. Peb lub cuab lub yig yog yuav moog tau zoo, run tau smoothly, peb yog ib tug nam tsev, peb yuav tau lug xyiv faab rua txhua phaab, es peb lub cuab lub yig txhaj le yuav moog tau zoo, txhaj le tsi khuam teg khuam taw. Yog has tas peb yog ib tug nam tsev nyob rua ib lub cuab lub yig, peb muaj mob lossis peb lub cev nuav nkeeg nkeeg, es ua tsi tau yaam ub yaam nuav, es nub nua peb tub npaaj has tas muaj ntau yaam ntau tsaav kws peb yuav ua, lossis pig kig muaj yaam ub yaam nuav peb yuav ua, tab sis peb lub cev muaj mob muaj nkeeg, lossis peb lub cev nuav nkeeg nkeeg kws tired, es zoo nkaus le tsi xaav ua yaam ub yaam nuav le. Hab tsi taag le ntawd xwb, yog peb yog ib tug nam tsev es peb tsi lug organize hab prioritize peb tej teg dlej teg num kws peb cov to do list huv peb lub cuab lub yig, ces yuav ua rua peb lub tsev tuab neeg yuav moog tsi tau zoo. Yog le ntawd peb cov nam tsev, peb cov kws paub le caag los muaj txhij muaj txhua lawm, tab sis kuv muaj plaub yaam kws nub nua kuv yuav coj tuaj rua peb txuj kev sib cog kawm nub nua. Plaub yaam nuav nwg yuav lug paab tau rua peb ib tug nam tsev nuav kuas peb lub cev ntaaj xib ntsoog nuav tsi txhob muaj mob muaj nkeeg hab kuas peb lub cev nuav tsi txhob nkeeg nkeeg, kws feel tired, kws peb tsi xaav ua yaam ub yaam nuav. Hab peb yuav tau lug organize hab prioritize peb daim to do list rua peb lub cuab lub yig es peb lub neej txhaj le yuav moog tau zoo. Yog le ntawd plaub yaam kws kuv coj tuaj rua peb txuj kev sib cog kawm nub nua yog four healthy habits. Kws lug Moob ces tsi paub yuav pes le caag, tab sis kuv muab pes has tas plaub yaam cwj pwm zoo kws yuav paab tau rua peb yog peb ua. Meskas puab has tas four healthy habits. Yuav tsum yaam ib yog peb yuav tsum muaj a balanced food diet, peb yuav tsum noj cov zaub mov kws zoo paab rua peb lub cev kom peb txhaj tsi muaj mob muaj nkeeg. Yaam ob yog has tas peb yuav tsum ua exercise, kws peb yuav tau qoj peb lub cev. Yaam peb yog peb yuav tau have enough sleep, kws peb yuav tau pw kuas txaus rua peb lub cev. Yaam plaub yog peb yog ib tug nam tsev kws lug run peb lub family kuas tsi txhob khuam teg khuam taw, kuas txhua yaam txhua tsaav moog tau zoo. Peb yuav tsum lug organize hab prioritize peb daim to do list. Nuav yog plaub yaam kws kuv coj tuaj rua peb sib cog kawm nub nua. Yaam ib kws yog has tas a balanced food diet. Ua ntej kws kuv yuav has txug tej zaub mov hab ob peb yaam ntseeg qaab nuav, kuv has rua peb cov viv ncaus txhua leej txhua tug has tas peb ua tuab neeg nyob ces tug Tswv Ntuj nwg tsim peb lug, peb nyag muaj nyag nqaj nyag tawv, nyag muaj nyag roj nyag ntshaav. Yaam kws kuv noj ces tej zag yuav hum rua kuv, tab sis xyov puas hum rua koj. Yaam kws zoo rua kuv xyov puas hum rua koj, mas peb nyag muaj nyag roj nyag ntshaav, nyag muaj nyag nqaj nyag tawv. Es peb nyag nyob rua nyag ib qho, nyag nyob rua nyag ib lub teb chaws, ces peb noj yaam kws hum rua peb lub cev xwb na. Es peb cov kws muaj doctor na, peb ho moog noog peb tej doctor es seb peb tej doctor puab ho has tas seb peb noj tau tej yaam twg kws yuav paab tau rua peb lub cev es peb lub cev txhaj tsi muaj mob muaj nkeeg. Ces kuv has le hov rua peb cov viv ncaus txhua tug. Yog le ntawd yaam ib kws yog has txug tas a balanced food diet. Peb ua ib tug tuab neeg nyob, kws peb yog ib tug quas puj ces peb yog tug kws take care peb lub cuab lub yig ntau yaam ntau tsaav, ces peb tau lug focus on peb qhov health, tej zaub mov kws peb noj lug paab rua peb tug kheej. Peb yuav tau lug haus dlej ntau ntau na peb cov viv ncaus. Txawm peb nyob qhov twg los dlej ces yog ib yaam kws haus yooj yim. Es peb ua tuab neeg nyob ces peb lub cev nuav yog ib lub cev kws peb yuav tau haus hab yuav tau noj yug peb lub cev nuav. Es peb yuav tau haus dlej, peb yuav tau haus dlej dlawb ntau thaub thib leej ntau tau moog yug peb lub cev nuav es peb lub cev nuav peb cov nqaj los txham le ntsuj tuaj, peb cov nqaj los txham le ci tshab nqlaus tuaj. Peb haus dlej ces nwg moog paab tau rua peb lub cev saab ntsau hab saab huv tub si. Nwg moog paab tau rua peb tej hlaab ntshaav, peb tej sab tej ntsws tej plaab tej plawv ntawd hab nwg moog ntxuav, nwg moog flush na, nwg moog yaug tej yaam kws peb noj moog nyob rua huv peb lub cev es tsi zoo ntawd, peb haus dlej moog mas dlej moog yaug tau peb tej toxin ntawd kuas nwg dlhau moog na, es ua kuas peb tsi txhob muaj mob muaj nkeeg. Yog le ntawd tej doctor mas luag has tas kuas ib nub no peb yuav tsum haus le kws yim khob dlej no na, mas peb txawm peb tsi nqhes dlej hlo le los peb yuav tau haus dlej na peb cov viv ncaug. Es dlej mas yog ib yaam kws nwg zoo zoo heev rua peb. Yog peb tsi nyam haus dlej no los kuas peb muab lime los yog lemon, maj naus tej ntawd na yom, peb muab hlais es peb muab tso rua huv peb cov dlej, peb lub khob ntawd, los yog peb muab hlais tej vuj dlib ntsuab ntawd los yog tej lwm yaam fruit, lwm yaam txiv maab txiv ntoo kws peb has nyam tug flavor ntawd tso rua peb cov dlej, thaum peb haus nwg txhad le muaj ib tsu nyuas qaab qaab rua peb, txhad le tsi yog dlej qhuav xwb, mas dlej mas nwg haus nwg paab tau peb lub cev no na. Yog peb tsi nyam haus dlej dlawb los peb haus dlej kub kws yog tea, muaj ntau yaam tea ces peb ho ua tea haus, nwg paab dlej kub los nwg yeej paab tau rua peb lub cev ib yaam nkaus. Txawm peb tsi nqhes dlej le los peb yuav tau haus dlej yug peb lub cev na. Peb yuav tsum cut down los yog kuas peb yuav tsum tseg hab txav soda los yog tej dlej qaab zib na yom, le Pepsi los Coke tej ntawd, lossis cov juice kws nwg muaj ntau yaam juice, hab cov flavor water tej ntawd. Cov dlej kws kuv nyuam qhuav has lus taag le nuav, yog peb tseg tau es peb haus tsawg tsawg xwb mas nwg yuav zoo paab tau rua peb lub cev. Rua qhov tej soda kws yog Pepsi, Coke los juice los, lossis cov flavor water no, luag tej manufacturer luag muab ntau ntau yaam tso rua huv, muaj sugar, ces peb haus mas qaab qaab ntawm peb lub qaa, tab sis peb haus moog ces yuav ua rua peb muaj mob muaj nkeeg hab yuav ua rua peb puv puv tej zaub mov kws peb noj na yom. Ces peb Moob ces peb ib txwm noj mov hab noj nqaj hab noj zaub. Peb cov mov mas yog feem ntau yog mov dlawb xwb. Mas cov mov dlawb no mas nwg muaj ib co starch kws nwg yog ib co sugar kws nwg ua Meskas puab hu ua glucose no na. Ces yog peb noj ntau ntau cov mov dlawb ntawd ces yuav ua rua peb, nwg moog ua cov sugar ntawd rua peb lub cev ces peb yuav muaj mob muaj nkeeg. Es yog peb noj mov dlawb los kom peb noj ib nyuam tsawg zog. Cov nqaj peb Moob ces peb nyam tua tsaj noj. Txawm yog peb nyob ntuj qub qaab, peb nyob peg toj roob hauv peg, peb tuaj nyob rua teb chaws Meskas nuav los feem ntau peb ib txha peb nyam tua tsaj tua nyuj, peb tua npua tua qab tej ntawd noj. Ces peb noj tej ntawd mas yeej qaab qaab kawg. Peb cov kws tseem nyob ntuj qub qaab kws mej nyob peg toj sab ces kuv yeej paub has tas tej nqaj ntawd ces yog ib yaam kws mej yeej tsi tau noj npaum le kws peb cov kws tuaj nyob rua teb chaws vam meej es mej noj le caag los mej noj, tab sis mej noj los kuas mej ho paub ceev faaj es noj es kuas tsi txhob muaj mob muaj nkeeg rua mej tug kheej hab. Mej nyob rua ntuj qub qaab ces mej muaj zaub noj es noj zaub ntau thaub tib le ntau tau moog paab rua yug cev nqaj dlais tawv. Has rua peb cov viv ncaug kws peb tuaj nyob rua lub teb chaws vam meej nuav, lub teb chaws vam meej nuav ces peb tua tsaj noj hab peb tseem yuav tom taj laj noj hab. Es tej nqaj kws peb yuav tom taj laj los yog cov kws peb tua tej ntawd los puab yeej muaj muaj tshuaj rua hab ces peb noj ces yuav ua rua peb muaj mob muaj nkeeg hab. Cov nqaj nyuj hab nqaj npua na, yog peb noj los peb yuav tau noj tsawg zog rua qhov cov nqaj nyuj hab nqaj npua ces nwg muaj muaj tsoj ces nwg yuav moog txhaws peb tej hlaab ntshaav, peb tej sab tej ntsws, tej plaab tej plawv tej, ces yuav ua rua peb muaj mob muaj nkeeg, ua rua peb muaj heart attack hab muaj stroke. Es yog peb noj tau no ces peb has lug noj nqaj qab hab nqaj ntseg ntau tshaaj, ob yaam nuav yuav paab tau rua peb zoo tshaaj na. Has txug peb cov kws nyob rua lub teb chaws vam meej nuav, Txawm peb noj los peb yuav tau tseg ib txha hab has txug tej yaam kws muaj muaj sugar, kws Meskas puab hu tas processed food na, nwg muaj preservative hab nwg muaj sugar ntau ntau nyob rua huv. Cov processed food no ces yog cov khoom kws tom company los yog manufacturer puab ua qhwv rua tej pob, puab muab package es puab muab preservative rua kom nwg tsi txhob lwj sai sai hab puab muab ntau yaam ntau tsaav ua hab nwg muaj muaj sugar ces peb noj ntau ntau ces peb yuav muaj mob muaj nkeeg na. Ces peb tseg tau ces peb noj hab tab sis peb ho noj tsawg zog es kom peb tsi txhob muaj mob muaj nkeeg ces peb yuav tau noj zaub lug paab rua peb lub cev. Zaub mas nwg muaj ntau ntau yaam vitamin ces nwg yuav paab tau rua peb lub cev. Has rua peb cov viv ncaug kws nyob rua ntuj qub qaab, mej nyob peg toj roob hauv peg ces mej muaj laj muaj teb es mej ua zaub ces mej kav tsij noj zaub na. Noj zaub hau, noj zaub tsuag, muab kib noj los tsi txhob muab roj ntau ntau es txhaj le yuav zoo rua mej. Peb cov kws nyob rua teb chaws vam meej los peb yuav tau noj zaub thaub tib le noj tau ntau. Yog peb noj, peb txawm yuav muab hau los yeej zoo, peb txawm yuav muab kib yuav muab cub los yeej zoo. Tab sis cov zaub ntawd ces nwg muaj vitamin na, ces yog peb muab hau los peb txhob muab hau sav sav heev. Yog peb muab hau sav sav ces cov vitamin hov nwg, cov nutrient hov nwg dlua taag lawm, nwg tuag taag lawm. Peb muab kib hab muab cub los peb tsi txhob muab kib sav sav heev hab txhob muab cub sav sav heev es nwg txhaj cov nutrient hab cov vitamin hov txhaj le nyob es peb noj los txhaj le paab tau peb. Tej yaam zaub kws yog peb noj tau nyoog na, kws peb noj tau raw ib yaam le kws salad tej ntawd, tej yaam zaub kws peb noj tau nyoog los peb noj nyoog los hab yaam yuav muaj vitamin hab nutrient lug paab rua peb lub cev na. Peb yuav tsum lug noj txiv maab txiv ntoo, txiv maab txiv ntoo nwg muaj ntau ntau yaam hab. Es peb noj txiv maab txiv ntoo nrug rua zaub, zaub hab txiv maab txiv ntoo nwg muaj ntau ntau yaam vitamins kws nyob rua huv kws nwg yuav moog paab tau hab yuav moog tua tau tej yaam kaab mob kws nyob rua huv peb lub cev na. Ces yog peb noj zaub hab noj txiv maab txiv ntoo nwg yuav zoo heev rua peb lub cev na. Qhov tseem ceeb tshaj plawg kuas peb txawj noj cov zaub mov kws yuav lug paab rua peb, kuas peb tsi txhob muaj mob muaj nkeeg, kuas peb lub hlwb kaaj peb txhaj le xyiv faab lug ua peb tes dlej tes num, ua ib tug nam tsev pub rua peb lub cuab lub yig. Yog peb cov kws peb puv zog lawm es peb tsi xaav puv hab cov kws peb tsi tau puv los peb tsi xaav kuas peb lub cev nuav puv tuaj na, ces yog peb txawj noj cov zaub mov kws nwg tsi muaj roj, hab nwg tsi muaj ntsev, hab nwg tsi muaj sugar heev, ces yog peb tseg tau cov zaub mov kws tsi muaj roj hab txhob muaj ntsev ntau ntau hab sugar qaab zib nuav ces nwg yuav paab tau rua peb kuas peb tsi txhob puv puv na. Kuv tseem yog ib tug nam tsev Moob, peb tseem yog tsev tuab neeg Moob ces peb tseem noj zaub mov le Moob. Kuv tseem, peb tsev tuab neeg nuav peb tseem ua mov noj, peb tseem noj nqaj noj zaub ib yaam le peb yog tsev tuab neeg Moob. Tab sis kuv nwg nuav yug laug quas zug ces yug tsi xaav muaj mob muaj nkeeg hab yug los yug tsi xaav kom yug lub cev puv puv hab, ces yug txhaj le xyum quas zug tshawb fawb quas zug has tas yug ua ib tug tuab neeg nuav yug yuav tsum xyum noj zaub mov le caag, noj tshais noj su noj mov los yog noj snack tej hov yug yuav noj tej yaam zaub mov le caag es txhaj le yuav paab tau yug tus kheej txhaj le tsi muaj mob muaj nkeeg no ces kuv hloov kuv cov nyuag zaub mov noj, kuv hloov quas zug no es mej pum ntawm nuav ces yog ib co zaub mov Meskas xwb os, tsi yog zaub mov Moob na. Nuav ces yog lub qai na, huv nuav ces yog cov oatmeal muaj chia seed, flax seed, nws muaj hemp seed, hab txiv tsawb hab cov blueberry no. Huv tom nuav ces yog ib khob dlej kub kws yog cov green tea kws peb Moob ces ntshe hu ua tshuaj yej ntsuab no na los. Ces kuv lub neej kuv noj yooj yooj yim no, txhua txhua tag kis kuv yeej mus ntsib noj li no, tab sis tej tag kis kuv kuj noj txawv zog no hab. Mej yuav xaav has tas ua caag kuv tub nyob teb chaws vam meej ua luaj teb chaws muaj noj seem noj so, caag kuv yuav noj zoo li nuav xwb tsis tsim nyog. Tab sis kuv qha rau peb cov viv ncaug kws nyob thoob plawg lub nplaj teb nuav has tas nwg nuav peb laug lawm ces peb noj qaab qaab ces peb yuav muaj mob muaj nkeeg, yuav ua rau peb lub cev puv hab. Ces kuv txhaj le xaav has tas yug laug lawm ces yug yuav tau nrhav tej yam kws yuav noj kws healthy kws luag paab rua yug tug kheej no ces kuv txhad le noj le nuav hloov quas zug tab nwg yeej paab tau kuv heev na. Es kuv tseem rhuav kuv tug quas yawg, yug tseem rhuav neej rhuav tsaav rhuav kwv rhuav tij, tseem muaj kev tawm rooj muag noj rua ub rua nuav hab tej thaum muaj kev zoo sab los tseem muag noj tom laab tej hab. Yog ib tug quas puj kws kuv noj tau txhua yaam taag nrho, yaam khoom kws has tas noj tsis tuag no xwb ces kuv yeej noj tau na, kuv yeej tsis caiv ib yaam dlaab tsi na. Tab sis ua le Meskas has peb txawj noj peb noj in moderation xwb. Yaam kws qaab qaab yug noj tsawg tsawg hab saaj ntau, taste ntau xwb na, ho yog yaam kws tsis qaab kws yug paub has tas nwg yuav paab tau rua yug lub cev, yug noj taag los yug yuav tsis muaj mob muaj nkeeg no ces yaam ntawd tes yug yeej noj ntau. Es kuv qha rua peb cov viv ncaug thoob qaab ntuj has tas nwg yeej paab tau kuv tug kheej cev ntaaj xib ntsug, kuv saab ntsau hab paab tau rua kuv saab nruab nrog, kuv tsis muaj mob muaj nkeeg hab kuv tsis nkeeg hlo le no. Kuv yog ib tug quas puj Moob kws tub laug taag ib ntsab neej nuav lawm, tab sis ntawm kuv tug kheej xwb ces kuv muab saib le kws kuv tug dlaag tug zug hab kuv lub laj lwm tswv yim xwb ces kuv tseem npaum le ib tug quas puj lossis ib tug ntxhais muaj 30 xyoo xwb na. Mas nwg hloov tau kuv lub neej zoo npaum le ntawd es kuv txhad le muab qha rua peb cov viv ncaug has tas peb ua neej nyob ces yaav laug peb muaj muaj mob muaj nkeeg hab peb noj noj zaub mov qaab qaab ces peb lub cev puv puv ces peb tsis lug sav es yog peb xaav kuas peb lub neej laug peb tsis txhob muaj mob muaj nkeeg hab tsis txhob puv puv no los peb yuav tau lug hloov noj tej yaam zaub mov kws nwg healthy kws yuav paab tau rua peb. Tej zaub mov kws nwg tsis txhob yog muaj muaj tsoj muaj sugar hab tsis txhob noj tej yaam kws qaab qaab ntsev heev. Peb ua neej nyob ces peb nyob thoob plawg lub nplaj teb nuav, mej nyob qhov twg mej muaj le caag los mej noj le ntawd no, tsis yog has tas kuv has le nuav ces kuv yuav kom mej noj le kuv noj. Peb ua neej nyob ces ib leeg nyob ib qho, ib leeg nyob ib lub teb lub chaw, peb kev noj kev haus nyag txawv nyag es mej noj le kws yaam khoom kws yuav paab tau mej lub cev. Kuv has le nuav rua mej ces tsis yog has tas kuv yuav lug khaav kuv tug kheej no, tab sis yaam kws tub paab tau kuv lawm kuv xaav muab lug qha hab rov qaab muab lug remind rua peb cov viv ncaug kws nyob thoob plawg lub nplaj teb nuav has tas mej yeej paub paub ib txha kws peb tuaj nyob rua teb chaws vam meej hab tseem nyob qub qaab los mej tub yeej paub paub mej lawm, tab sis kuv tsuas yog lug remind rov qaab lug has rua kom peb suav dlawg tsaag txug peb tug kheej, has txug peb lub cev kws peb yaav laug kom peb tsis txhob muaj mob muaj nkeeg hab kom peb tsis txhob puv puv. Yog peb cov kws feem ntau peb ua tuab neeg nyob ces peb yeej tsis xaav kom peb puv puv heev hab xaav kom peb lub cev ntaaj xib ntsug los nyob rua ib ntsab tej es qhov ntawd ua kom peb tsis txhob muaj mob muaj nkeeg hab peb naav tau ib ce khaub dluag los txhad le phim peb lub cev hab. Ntawm nuav yog kuv noj kuv pluag su na, ua le kws kuv has kuv ces yog ib tug nam tsev kws kuv noj mov rua kuv tug kheej ces kuv noj yooj yooj yim hab kuv tsis tshaam noj ntau. Tej zaub mov kws kuv ua ces nwg yooj yooj yim xwb, tub tsis tau ua ntev ntev le kws peb tej zaub mov Moob. Tej khoom no los khoom yooj yooj yim xwb ces nwg tsis noj sij hawm ntau na, hab nwg noj los nwg paab tau yug lub cev tsis muaj mob muaj nkeeg, ua rua yug lub cev tsis puv. Ntawm nuav yog ib taig nyuas brown rice na, nwg tsis yog mov dlawb le kws peb noj hab, nwg tsis yog mov dlaaj le kws peb Moob has hab. Cov brown rice mas nwg noj nwg tsis muaj sugar heev ces yug noj los nwg yuav paab tau yug lub cev zog na. Ho cov white rice kws peb noj noj mas muaj sugar ces nwg yuav moog ua rua peb muaj mob muaj nkeeg yog peb noj ntau ntau hab ua rua peb puv puv na. Ho ntawm nuav yog kuv taig salad na. Taig salad nuav ces kuv noj yooj yooj yim xwb, kuv tsis ua qaab qaab, tsis ua dressing ntau ntau dlaab tsi na. Nwg yog ib taig zaub kws Meskas peb hu spinach na, nwg muaj cov avocado hab nwg muaj ib co nuts nyob rua huv xwb na. Ces noj yooj yooj yim le ntawd xwb, noj tej nuav los yeej qaab npaum nkaus le noj nqaj le na. Ntawm nuav yog ib khob kua tsuag, yug yog Moob ces yug yeej haus kua tsuag, kuv quas yawg hab ib los yeej haus kua tsuag, nwg nuav lub neej laug lawm. Yog ib khob kua tsuag qos lab na. Ces kuv noj su ces kuv tsuas noj le nuav xwb, noj yooj yooj yim. Kuv has rua peb cov viv ncaug has taag los has thab has tas peb ib leeg nyob rua ib lub teb chaws, ib leeg nyob rua ib qho ces mej noj le kws mej muaj xwb na. Es kuv tsuas tuaj coj tej yaam nuav tuaj qha rua peb, peb sib cog kawm has tas peb lub neej laug ces peb yuav tsum tau noj tej yaam kws paab rua peb lub cev, peb txham tsis muaj mob muaj nkeeg. Peb lub hlwb los txham le kaaj, peb tej hlab ntshaav los txham dlha zoo, peb tej sab tej ntsws tej plaab tej plawv los roj txham le tsis txhaws txhaws, peb txham tsis muaj heart attack hab peb txham tsis muaj stroke. Nuav yog kuv noj kuv pluag mov na. Kuv ces yog ib tug nam tsev, ib tug quas puj Moob kws noj zaub mov yooj yooj yim heev. Tab sis ua li kws kuv has, kuv tseem tshuav kuv tus quas yawg no ces kuv tseem yuav ua cov mov cov nqaj li kws peb Moob ib txwm noj rua nwg hab. Kuv yeej ntsug nwg noj hab, tab sis kuv yeej noj tsawg tsawg xwb os. Kuv yeej lug focus noj kuv cov zaub mov li kws kuv noj rua qhov nwg paab tau kuv na. Cov mov brown rice na, nwg tsis yog mov dlawb os, hab nwg tsis yog mov dlaaj na, nwg yog brown rice. Ntawm nuav yog ib co broccoli, kws zaub Meskas hu broccoli no nwg muaj ntsis yog zaub paaj tab sis nwg tsis yog peb cov zaub paaj ntsuab na, nwg yog broccoli. Ces nuav yog muab cub na, zaub broccoli cub. Ntawm nuav yog chicken breast, grilled chicken breast, yog hauv nrob qab grill los yog muab nthee, nwg tsis yog deep fry na, nwg yog grilled chicken breast hauv nrob qab os. Hauv ntawm nuav yog ib khob green tea lossis yog peb Moob ces hu ua tshuaj yej ntsuab no na. Ces kuv noj li nuav xwb los yeej qaab heev lawm na, mas kuv noj mas luag quas nyaav hab noj txaus sab quas hlo noj xwb. Tej zaub mov nuav nwg paab tau yug tus kheej los yug yuav tsum tau ua exercise os, yug yuav tsum tau taug kev, yuav tsum tau qoj ib ce lug paab rua yug lub cev hab es nwg txham le yuav work na. Ho yog yug noj zaub mov zoo tab sis yog yug tub tsis ua exercise los ces nwg tsis paab os. Zaub mov zoo healthy food mas nwg tsuas yog 50 percent kws yuav lug paab yug lub cev xwb na yom, tab sis yug yuav tau ua exercise qoj yug ib ce, taug kev, ua yoga, stretch, ua txhua yaam lug paab rua yug tus kheej hab mas nwg, yug lub cev ntaaj xib ntsug txham le tsis muaj mob muaj nkeeg, yug txham le tsis puv puv, yug txham le tsis muaj mob muaj nkeeg na. Meskas puab muaj ib lu lug has tas peb laug los peb age gracefully no na. Age gracefully no ces has tas kuas peb laug raws le lub caij lub nyoog, hab peb tej nqaj tawv los tsis txhob laug lwj laug lam laug qas ntsaab qas ntsuav na. Es peb kuas peb txawj laug no mas Meskas has lu lug has tas age gracefully no ces peb laug peb lub caij lub nyoog, hnub nyoog mas peb laug lawm tab sis zoo nkaus le peb thev khiav peb tus kheej rua yaam zaub mov kws peb noj hab rua peb exercise ces peb age gracefully no yug laug raws le yug lub caij lub nyoog lawm tab sis yug laug tau ua ib tug tuab neeg kws nwg healthy na yom, es tsis muaj mob muaj nkeeg. Qhov thib ob kuv lug has txug kev exercise na yom, qhov healthy habits kws peb yuav tau ua paab rua peb tus kheej kom peb tsis txhob muaj mob muaj nkeeg, kom peb lub cev xyiv faab quas lug ces yog exercise na. Kuv dlaim video kws taag lug last week kuv tub has txug exercise lawm hab, tab sis yeej vim yog qhov nuav yog healthy habits kws peb yuav tau lug ua lug practice lug paab rua peb tus kheej kom peb tsis txhob muaj mob muaj nkeeg ces kuv rov qaab muab exercise lug has. Ua le kws kuv has taag lug last week, exercise yog peb moog taug kev saab ntsau lossis peb nyob huv tsev qhov twg los kav lam, peb qoj ib ce, peb stretch, peb ua yoga, tej yaam peb lub neej kws peb laug lawm ces peb yuav ua tsis tau tej yaam exercise kws nyuaj ua le cov hluas, tab sis yog peb taug kev, peb ua yoga, peb stretch tej ntawd xwb los nwg yeej paab tau rua peb. Peb cov viv ncaug kws mej nyob rua ntuj qub qaab, kws mej nyob rua peg toj sab ces mej feem ntau mej tsis tau muaj tsheb ntau ces mej moog laj moog teb los mej tseem xuas mej txhais ko taw taug kev, es qhov nuav yog qhov zoo heev rua mej, paab tau rua mej tus kheej kws mej naj nub taug kev, nwg paab tau rua mej cev nqaj dlaim tawv, nwg paab tau rua mej lub sab lub ntsws lub plaab lub plawv hab rua lub hlwb. Es qhov nuav yog ib qho zoo rua mej cov kws nyob ntuj qub qaab kws mej tau taug kev na. Es qhov ntawd yog qhov zoo os. Ho peb cov kws peb tuaj nyob rua teb chaws vaam meej nuav ces peb nim tuaj nyob tau zoo, es peb tub tsis tau taug kev moog ib qho twg. Peb nyob huv peb lub tsev es yog peb yuav tawm moog saab ntsau yuav moog qhov twg los peb lub tsev feem ntau ib leeg ib lub tsev nuav yeej muaj lub garage kws nyob nrug lub tsev, lub car garage nyob nrug lub tsev ces peb qheb hlo peb lub qhov rooj peb nkaag plawg huv peb lub garage xwb ces peb nkaag plawg huv peb lub tsheb lawm xwb, peb twb tsis tau tsuj ib tawm aav le ces peb ca le moog lawm xwb. Es peb lub neej nyob rau teb chaws Amelikas no ces peb yeej tau tau zoo kawg has txug txuj kev kws peb tsis tau taug kev. Peb cov kws nyob rau lub teb chaws Amelikas no ces peb ntshaw tshaaj plawg yog ntshaw txuj kev kws ua exercise, txuj kev kws taug kev. Yog peb yuav moog taug kev, peb tseem yuav tau ntshav quas zog ib lub sij hawm, ib lub caij lub nyoog rau peb moog taug kev. Yog peb yuav moog taug kev rau saab nrau qaab vaag tsib taug ntawm peb tej neighbor xwb los peb yeej yuav tau ntshav ib lub caij lub nyoog kws zoo rau peb, peb mam le moog. Rau qhov peb tuaj nyob teb chaws no ces peb nim tau tau zoo ces yim tau zoo, yim xaav tau zoo es tsis xaav taug kev, xaav nkaag plawg lub tsheb tes moog xwb es qhov ntawd ces nwg yeej zoo kawg tab sis nwg tsis zoo rau peb lub cev ntaaj xib ntsug. Yog le ntawd peb cov viv ncaug, txawm peb nyob qhov twg los peb yuav tau ntshav ib lub sij hawm moog taug kev qoj ib ce lug paab rau peb saab nruab nrog, paab rau peb saab cev nqaj dlaim tawv ib yaam nkaus peb txhaj le tsis muaj mob muaj nkeeg na. Hnub no kuv tuaj taug kev os, kuv tuaj taug kev ntawm qhov chaw no yog ib qhov chaw kws zoo taug kev na, Amelikas peb hu tas hiking na na. Es qhov chaw no yog ib qhov chaw kws nws muaj muaj ntoo heev txuj kev moog huv qaab ntoo tej, muaj tej qho nyuag ces txhaj le tawm tsis muaj ntoo xwb. Yog ib qhov chaw kws yog muaj sij hawm ces kuv yeej tuaj taug kev yuav laug txhua hnub rau ntawm qhov chaw no na. Yog ib qhov chaw kws zoo nkauj kawg, tej ntoo tej nroj tsuag nruab xwb xab tab sis tam sim no ntawm peb nyob no ces kuj kub tau ob peb vas thiv no ces txhua yaam txhua tsaav kuj laaj zog lawm hab tab sis tseem nruab xwb xab hab. Es hnub no kuv tuaj taug kev es kuv has rau peb cov viv ncaug peb txhua leej txhua tug txawm peb nyob qhov chaw twg, peb nyob lub teb chaws twg los peb yuav tau hlub peb tus kheej na. Peb yuav tau nrhav ib lub sij hawm moog taug kev. Peb nyob huv tsev ces peb muaj dlej num no ntau peb yeej tau taug kev hab tab sis tsis cuag le kws yug moog fav teg fav taw rua saab ntsaus, moog tau tej cua tshab, moog tau lub nub, es rua yug tej nqaj tawv ib nyuag tsaam, es kuas yug ho nto fws, es yug moog taug kev ces yug qoj teg qoj taw ces yug tej txhaa tej los txhaj le zoo, yug tej roj ntshee tej los txhaj dlha taug yug lub plawv los txhaj le muaj zug. Hab yug moog saab ntsaus moog taug kev ces yug ua rua yug lub hlwb nwg kaaj lawm ntau. Es kuv yeej yog ib tug quas puj kws laug ib nraab neej dlua lawm hab. Peb lub neej kws peb laug ib nraab lawm ces peb yuav ua tsis tau exercise le cov hluas lawm. Tab sis peb nrhav ib lub sij hawm moog taug kev na. Es kuv has le no rau peb cov viv ncaug Moob txhua leej txhua tug, kuv yeej vaam txuj kev zoo kom peb cov viv ncaug Moob peb nyob lub teb chaws twg nyob qhov chaw twg los kom peb txhua leej txhua tug ntsib kev noj qaab nyob zoo. Yog peb paab tau peb tug kheej, peb hlub peb tug kheej, peb tsis muaj mob muaj nkeeg ces peb txhaj hlub tau peb tug quas yawg, peb tej me tub me nyuam, peb txuj lug dlej lug num kws peb yog ib tug nam tsev, ib tug quas puj Moob nyob rua peb lub cuab lub yig na. Hnub no yog ib hnub zoo es kuv tuaj taug kev, es kuv lam muab tau thaij tau saib has tas peb ua neej nyob ces peb yuav tau hlub peb tug kheej es peb tau nrhav lub sij hawm moog taug kev. Es kuv tuaj taug kev le nuav. Qhov thib peb ces yog sleep na yom. Mej yuav luag kuv has tas, o, ua caag es cua ua caag koj es yuav muab qhov no sleep no tuaj has dlaab tsi no, tab sis luag tej kev tshawb fawb luag has tas peb ua ib tug tuab neeg nyob peb yuav tsum pw kom txaus na. Ces qhov thib peb no yog peb yuav tsum pw kom txaus. We need to have enough sleep. We must have enough sleep. Kws peb yuav tau pw, luag tej kev tshawb fawb, luag tej doctor luag has tas peb yuav tsum pw le 7 rua 8 xuab moos ntawd, rua qhov ib nub no ces peb tub muab peb tug dlaag tug zug peb cov energy siv taag ib nub na, zoo nkaus lub battery es tub taag. Txug lub caij lub nyoog thaum tsaus ntuj peb yuav tau moog pw. Es yog peb tsis muaj dlaab tsi kws peb yuav nyob ib taag mo tej ces peb yuav tau nrhav lub caij lub nyoog. Txug caij txug nyoog ces peb yuav tau moog pw. Es thaum peb moog pw ces peb lub cev txhaj le moog su txaus. Peb tej hlaab ntshee, peb tej plaab tej plawv, peb tej cell kws nyob huv peb lub cev nwg txhaj le rov qaab rebuild, nwg txhaj rov qaab recharge, es peb txhaj le tsis muaj mob muaj nkeeg. Ho yog peb leej twg es peb ca le has tas, u, pw mas tsis tseem ceeb es peb tsis pw, Es peb tsuas pw ob peb xuab moos, ib hmos no tsuas pw ob peb xuab moos. Kuv qha rau peb cov viv ncaus has tas peb tsis lug hlub peb tus kheej, es peb tsis lug pw kuam txaus lug recharge peb lub cev no na, ces peb yuav muaj mob muaj nkeeg no. Has tag tag rau peb cov viv ncaus has tas yog leej twg saib kev pw tsis muaj nuj nqes tsis pw kuam txaus, ces yus lub cev no nws cov cell tsis rov qaab rebuild thiab nws tsis recharge, ces peb yuav muaj mob muaj nkeeg rau txuj kev kws peb pw tsis txaus. Es thov kom peb suav dlawg hlub peb tus kheej hab txuj caij txuj nyoog no kom peb pw kuam txaus es peb lub cev no txham tsis muaj mob muaj nkeeg cov viv ncaus. Yaam plaub tes yog has tas peb yuav tsum tau lug organize hab prioritize peb daim to do list. Peb yog ib tug quas puj, ib tug nam tsev nyob rau peb lub cuab lub yig, ces feem ntau peb cov nam tsev, peb yog cov kws yuav lug them nuj nqes, lug them peb cov bills, los peb yog cov nam tsev kws peb tuav peb lub cuab lub yig tej nyaj txag, manage peb cov finance na. Ces yog peb tsis lug organize hab prioritize peb cov to do list ces peb yuav poob qaab ntau yaam ntau tsaav, peb yuav ua tsis tau tej yaam kws peb supposed to ua. Ces yog le ntawd peb yuav tau lug organize peb lub neej tej yaam kws peb yuav tau ua, especially rua peb saab finance los yog peb teg dlej teg num kws peb yuav tau ua nyob rua peb lub cuab lub yig, tej yaam kws peb yuav tau ua nyob rua peb lub cuab lub yig. Yog le ntawd nwg nuav peb nyob rua lub teb chaws vaam meej lawm ces nwg yeej muaj cov apps ntau ntau yaam how to keep track of. Mej cov kws paub paub tes mej tub paub paub lawm, tab sis zoo le kuv tug nuav ces kuv tseem ua tej old school stuff xwb. Kuv create kuv ib qho nyuag to do list, tej thaum ces tseem sau rua huv ntawd hab xwb. Peb ua ib tug nam tsev le kuv has peb manage peb cov finance na, tes peb them bill tej ntawd, ces peb yuav tau muaj ib daim list na yom. Yog peb yuav lug organize hab prioritize peb cov to do list ces peb yeej paub has tas txhua txhua lub hlis peb yuav them peb tej nuj nqes le caag, peb lub cuab lub yig txham le yuav moog tau zoo, txham le yuav muaj nyaj txag lug them qhov ub qhov nuav. Peb tej nuj nqes peb yeej paub has tas yog yaam dlaab tsi. Peb yuav tsum muaj ib daim list has tas bills to be paid no, es nwg list taag nrho peb tej nqe mortgage lauj, peb tej utility lauj, peb tej nqe phone, car insurance, ntau yaam ntau tsaav nuj nqes kws peb muaj kws peb yuav tau them, peb muab list rua huv daim bills to be paid no, es peb muab qhov dates kws due dates list rua hov hab, es peb yuav tsum, nwg nuav peb feem ntau peb nyob rua teb chaws vaam meej ces peb them online ntau lawm xwb, tab sis yog peb mail hab peb pay online los kom peb xyiv faab hab, es peb them ua ntej le kws ib lub vaam thiv txhaj le moog txug puab es peb txham tsis maag late payment. Mas qhov kws peb ua ib tug nam tsev kws peb yuav lug ua tej yaam lug paab rua peb lub cuab lub yig kom moog tau zoo mas peb yuav tsum muaj ib daim bills to be paid, a monthly bills to be paid na. Ces taag le ntawd xwb, tsis taag le ntawd peb tej dlej num kws peb yuav tau ua txhua nub nuav mas tub tsis yog has txug peb tej daily chore, tej daily chore kws ua zaub ua mov tej ub tej nuav xwb mas ntawd yog daily chore xwb ces tub tsis has txug. Tab sis tej yaam kws peb yuav tau ua, yuav moog doctor lauj, lossis yug yuav ua tej yaam project luj tej ntawd los yug muab sau rua huv daim daily to do list na, es yuav tsum muaj categorize has tas cov kws tseem ceeb tshaaj plawg nub nua ib ob yaam peb no kws nub nua yuav ua yog le caag, kws Meskas puab hu tas cov urgent, cov must no na. Cov kws yuav nub nua yuav tsum ua no yog cov urgent no yog le caag. Es taag le ntawd yuav tsum muab categorize lug rua yaam qhov thib ob kws yog qhov high, qhov thib ob, yaam kws tseem ceeb yuav tau ua hab tab sis tsis npaum le qhov must kws urgent, tej yaam kws yuav tau ua na. Hos qhov thib peb ces yog qhov kws has tas medium kws ib ntsaab xwb, yuav tau ua hab tab sis nub nua ua tsis tau lawm los mam muab tseg rua pig kig. Qhov thib plaub kws yog qhov low kws nwg yeej yog ib yaam kws yuav tau ua tab sis nub nua ua tsis tau lawm los pig kig quas neeg mam ua no na. Qhov ntawd yog peb yuav tau lug prioritize peb cov daily to do list le ntawd es peb lub cuab lub yig peb txhaj le paub has tas nub nua peb sawv lug lawm los peb yuav ua yaam dlaab tsi, es peb txhaj le tsis khuam teg khuam taw. Ib nub nua peb txhaj le paub has tas peb yeej ua tau yaam ub yaam nua lawm hab. Tsis taag le ntawd xwb, peb lub hlwb nuav ces ncu los kuj ncu, tej thaum tsis ncu los kuj tsis ncu lawm. Taam sim nuav mas yug ncu tab sis ib tsaam tias yug nov qaab lawm, peb yuav tau muaj ib dlaim list na yom, dlaim list kws hu ua tas, nyob ntawm mej yuav hu le caag los hu, tab sis dlaim list kws hu ua tas master topic los yog ideas los yog to do tej ntawd na yom. Tej yaam dlaim master list kws tej thaum yug nyob nyob yug ncu dheev tas o, yuav tau moog tab laj es yuav yaam nuav, lossis ncu dheev tas o, yuav change oil, lub car yuav change oil sab no los yug muab sau kag rau dlaim hov. Tej yaam kws ca le pop up rau yug lub hlwb es yug ncu dheev, kws yug tej lub ideas los yog tej yaam kws yuav tau ua na yom, ces yug tau muab sau kag rua yug dlaim nyuas master list ntawd es yug maam le muab coj lug prioritize tas o, yaam nuav yuav nyob rua dlaim list twg. Kuv has le nuav ces cuag le has ntau ntau, tab sis yog peb yog ib tug nam tsev kws xib faab hab organize hab prioritize peb lub neej ces peb yeej muaj ntau ntau yaam dlaim list kws yuav lug ua yaam ub yaam nuav. Peb dlaim kws ua le kws kuv has, peb dlaim kws bills to be paid los nwg muaj nwg, peb dlaim daily to do list kws peb muaj peb cov category kws kuv has tas urgent, high, medium, low ntawd los nwg muaj nwg. Peb dlaim kws cov master, dlaim master list with all the thoughts, ideas and things to do ntawd los nwg muaj nwg. Peb dlaim shopping list kws grocery shopping list los nwg muaj nwg. Peb ua ib tug quas puj kws peb lug manage hab lug organize peb lub cuab lub yig ces peb muaj ntau ntau yaam dlaim list kws peb yuav tau ua. Tab sis yog peb ua tau le nuav ces peb kuj function tau, peb lub cuab lub yig kuj moog tau zoo tshaaj lawm hab. Es kuv has tom ntej tom qaab los kuv thov mej zaam txim pub rua kuv hab. Kuv yeej paub has tas peb cov nam tsev kws txawm nyob rua qub teb chaws, nyob rua teb chaws vaam meej nuav, mej cov kws txawj le caag paub le caag lawm los muaj, tab sis tej yaam nuav yog tej yaam kws paab tau kuv hab. Muaj ntau yaam kws kuv tsis has rua nuav es nwg yeej paab tau rua yug ua ib tug quas puj nuav, yug lub cev nuav txhaj le tsis muaj mob muaj nkeeg, yug xyiv faab quas hlo, yug tsis nkeeg nkeeg, yug xaav ua yaam dlaab tsi los ua tau. Yug lub cuab lub yig los yug yeej paub has tas yuav ua yaam ub yaam nuav, yuav them nuj nqes rua yaam ub yaam nuav, yuav ua dlaab tsi ces ib nub nuav los yug kuj thaum kaaj ntug ti nkaus rau ntuj los yug yeej paub has tas o, nub nuav kuv yeej ua taag kuv teg lej teg num ntau yaam lawm hab. Tab sis yog peb tsis lug organize hab lug prioritize peb dlaim to do list ces peb nov twg nrov twg ces ib plag ncu twg ua twg xwb ces zoo nkaus le peb muaj ntau yaam kws peb nov qaab, ntau yaam kws tseem ceeb nyob rua peb lub neej peb nov qaab es peb ua tsis txug lawm. Tej yaam kws tseem ceeb kws peb ua tsis txug ntawd ces peb ua ib tug quas puj ces peb yuav nyuaj nyuaj sab hab peb yuav ntxhw ntxhw sab has tas ua le caag tub has tas yuav ua yaam nuav no los caag ua tsis tau, nkeeg nkeeg los yog muaj mob ua tsis tau, los yog peb tsis muab sau ca, tsis muaj dlaim list ces peb xaav tas peb ncu los peb tsis ncu lawm. Plaub yaam healthy habits kws kuv has lug sau nuav, nwg yeej yog tej yaam kws nyuaj rua peb hab, tab sis yog peb ua tuab zoo ua ib nub ua ib yaam, peb maj mam practice, in the long run it's gonna help us with peb lub cev ntaaj xib ntsug kom peb tsis txhob muaj mob muaj nkeeg, hab yog peb txawj lug manage peb teg dlej teg num es peb muaj cov to do list ntawd ces yuav ua rua peb run tau peb lub cuab lub yig smooth, es peb txhaj le tsis muaj kev nyuaj sab ntxhuv plawv ntau ntau yaam. Kuv vam haj ca sab has tas peb cov viv ncaus kws nyob thoob plawg huv lub nplaj teb nuav, peb txhua leej txhua tug nyag twb paub paub nyag lawm hab, es peb yuav tsum tau lug ua tej yaam, lug noj tej yaam, lug ua exercise, lug pw kuas txaus, hab lug organize hab prioritize peb lub neej. Es yog peb ua tej yaam nuav ces nwg yuav paab tau rua peb tug kheej hab peb lub cuab lub yig. Es kuv vam haj ca sab has tas mej txhua leej txhua tug yuav ua txhua yaam txhua tsaav lug paab rua mej tug kheej, kom mej tug kheej tsi txhob muaj mob muaj nkeeg hab mej lub cuab lub yig txhad le yuav run tau smoothly na. Nuav yog kuv txuj kev ntshaw rua mej txhua leej txhua tug. Es yog le ntawd nub nua ces peb sib cog kawm le nuav xwb, es lwm naj lwm zag peb maam le rov qaab tuaj sib cog kawm dlua. Yus ntsoov, hlub koj tug kheej hab txaus sab rua txhua yaam kws koj muaj, koj txhad le yuav muaj txuj kev thaaj yeeb nyaab xeeb. Peb maam le sib ntsib dlua lwm zag, nyob zoo mej suav dlawg.